ada model kerusakan kayak gini. Jadi ada bocor sedikit di bagian tabung pencuci ya. Ini nyiram untuk palep drainase, tapi untungnya dia nggak nyemburnya ke area bagian kabel-kabel ini. Dia secara elektrik sebetulnya ini aman, nggak kesiram, tapi ini bakal mengancam. Nah kebetulan kapasitor ini yang waterproof ya, dia nggak mudah korslet, masih bisa tetap bekerja. Tapi ada keanehan di lantai bawah mesin cuci ini selalu ada genangan air. Dan kedua, suara mesin cucinya ini ketika dia berputar clockwise dia kasar sekali suaranya, tapi ketika berputar kontra clockwise CCW maka dia suaranya halus banget, kita bisa dengerin. Nah sekarang suara kasar ini, keanehan mesin tetap bekerja normal tapi suaranya kurang nyaman, sama bocornya selalu ada genangan air di sini. Ini basah terus. Oke, begitu dulu, nanti kita eksekusi sementara pelaporan aja untuk video selanjutnya.